kapatırız. Çok basit beton duvarla su çıkken kapatırız. Şimdi bir tane bir şeyim var benim. Elemanım var. O çocuklar onlarla bir oynuyoruz göreceksiniz. Önceden tabii ki başıboş hayvanların bakım merkezimiz vardı. Ama karayollarının yoluna geldiği için orası yıkıldı. Karayollarının katkılarıyla yeni bir bina yapıldı burada. Son derece modern, son derece hijyenik bir ortamda gerçekleşti. Tabii bu alanı biraz daha büyüteceğiz. Gene hayvanseverlerimizin bazı önerilerini de dikkate alarak biraz daha tesisi geliştireceğiz. Ama şu anda tesisimiz gerçekten dört dörtlük bir tesis oldu. Burada başıboş hayvanları en uygun koşullarda barınmalarını sağlıyoruz. Arkadaşlarımız da zaten gerekli ihtimamı gösteriyorlar. Veteriner müdürümüz de bu konuda oldukça çalışmalarını genişletti. Bu konuda her gün kendilerini yenileyerek bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Maalesef zaten en büyük sorunumuz sadece şehir merkezindeki başıboş hayvanlar değil. Maalesef kırsaldan da toplanıp şehre bırakılan bir hayli başıboş hayvan var. Bunlar da sayıları her geçen gün artıyor. Bunların haliyle sayılar artınca bakımları da zorlaşıyor. Veteriner Müdürlüğümüz bünyesinde sürekli kısırlaştırma çalışmalarımız devam ediyor. Bu ortamda da sahiplenmek isteyen vatandaşlarımıza istedikleri o köpekleri sahiplendiriyoruz. Ve onları bazen doğal ortamlarına bırakıyoruz. 80-100 hayvan kapasitemiz var yaklaşık olarak. Gruplandırmayı da daha çok hayvanların yaşları, cinsiyetleri, büyüklüklerine göre yapıyoruz. Birbirlerine yakın yaş gruplarını bir arada tutuyoruz. Birbirlerine zarar vermesinler diye. Anneli yavruları zaten ayrı kulübelerimiz var. Oralarda tutuyoruz. Elimizden geldiğince onlara en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Hayvanseverlerden biz bize destek vermelerini bekliyoruz. Onlar her zaman işbirliğine onlarla hazırız, açığız. Önerilerine de açığız. Ancak işbirliği yerine sürekli eleştirilmek değil, daha iyiye adım atmak istiyoruz. Bizim niyetimiz belli, yaptıklarımızda da ortada. Yine her zaman işbirliğine hazırız onlarla.